að vinna í samstarfi bara fyrirtæki að mótun stefnu í rauninni fyrirtækina og finna einhver atriði sem er að bæta eða í rauninni bara gera betur. Við erum að gera vöru sem hjálpa fólki sem er að glíma líkamlega áreynsli til dæmis eins og beinabólgu sem hýtar kældi skiptist til að minnka bólgur. Það sem svona óskandi fyrir okkur er að það væri ekki fyrirfram mikið þannig að þeir sem eru að fara til dæmis að labba laugaveginn eða eitthvað svoleiðis geti tekið það með sér. Herri, við erum hérna að gera Tesla Coil hátalara. Þetta er hérna, gengur út úr það að við sendum inn merki á forvarðið þarna og hérna, spennum upp spennuna alveg margfalt upp í cirka 200 sinnum. Svo setjum við hljóðmerki inn á þetta og mótum þá neistan að hann byrjar að syngja. Þetta gekk ágætlega hanglega grilluður á svona en við eigum vara. Við fáum bara tilbúið mál og skrifum fyrst stefnu og stefnum í hóp sem skrifa þá greinagerð í svar og síðan núna lokadaginn þá flytjum við málið fyrir fullbúnum dómi og síðan eru dómarar sem að skila þá dómsuppsögu eftir tvo daga. Við sem sagt erum að kynna okkur hvernig íþróttamenn geta undirbúið sér andlega fyrir keppni, hvernig andleg hlið hefur áhrif á frammistöðu þeirra. Það eru fyrirlestrar á hverjum degi og síðan þarf maður að skila inn verkefni í lok dags og fara að segja einhvern forritunarkóða og fá sem byggist á þeim fyrirlestri sem var farið yfir. Við erum bara með svona leiki tvívit sem er leikur snjómanninn ofurlega að henda steinum í átta klifrandi óvinnum. Gæti verið næsti quiz-up sko. Við erum að hanna app fyrir taugasjúklinga og við erum að einblýna á Parkinson, flogaveiki og MS og þetta er basically til að hjálpa þeim að fylgja eftir einkennum og bara fylgjast með lyfjainntöku og auðvelda samskipta með til lækna og sem sagt sjúklinga. Þetta er mjög góður áfangi til að taka svona yfir allt sem við erum í raun búin að læra fyrstu tvö árin og setjum það síðan bara saman í eitt mál. Mjög skemmtilegt.